Secretary. Yes, Uncle London. What exactly are you typing there? Today's transaction, sir. You need to be fast with that. But before you continue that, please, can you come and collect this pen for me? I cannot reach the pen. Yes, Uncle London. This pen, please help me. No, no, no. You need to do that properly. Turn around and pick up that pen for me. Turn, no, turn and turn, turn and turn around. Turn. That's it. Anything, sir? Come again. Anything, Uncle London? Anything. Okay, yes. Also, please, can you help me check that wire is plugged in properly? Just help me to check because I cannot see very clearly from here. Bend your, so you can see it properly. It's plugged properly, sir. It's plugged, okay, no problem. That's fine. Okay, so you can go back and continue your typing. So, when you are finished with this one, don't forget to write up the second letter of confirmation for Mr. Bumi. No problem. London, Baba. My brother. London, Baba. See how God is just blessing this our business. This one is from France. I want a Francais. Francais? Ah, yes, sir. I hear you. Send her. Good afternoon, sir. Good afternoon. Hey, how can I help you? I am here because I want to buy the passport. I need the passport. Moi, voyager. Please, don't come and insult me here. I don't understand this insult you are putting on my life. I need the passport. Moi, buy passport. Passport. Buying passport. Buying passport. Okay, that's it. Okay, that's fine. Okay. For traveling, moi, traveling, voyager. Hein? Pays. Oh, yeah, travel away. Voyager. Okay, okay, no problem. That's fine. Where are you from? Because this your English is very different and confusing. Ivory Coast. Ivory, okay, no problem. That's fine. It's not cheap. It's not cheap. It's very expensive. Give me 20,000 pounds. It will never expire. 20,000 pounds. Toute ma vie, toute ma vie, for all my life. Which one is toute ma vie? Which one? Ah, tout, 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 all my life. Yeah, all your life, all your life. Come, just come, just come. You are sure? You are pissing me off. Just come and buy the thing. Are you sure? You are pissing me off. Toute ma vie. Which one is toute ma vie? Shut up and bring the money. Toute ma vie, toute ma vie. Are you sure? Bring it. That's it. We are taking, this is for you. Toute ma vie, toute ma vie. Whichever tribe you are. Secretary, please. Uncle London. Give me one T-shirt to just give her. Ah, Uncle London. Thank you very much. Toute ma vie, hein? Wait, toute ma vie, toute ma vie, toute ma vie, no. You are sure? Very sure? Toute ma vie. Très cher, hein? Oh yeah, come and stand with me so that. Yeah. Oh, wait, wait. Yeah. Oh, wait, wait. Don't wear T-shirt. Yeah. Suit my vie. Exactly. Yeah. That's it. So let them know that it's me that provided for you. Tell them. Ah, quitte là-bas, là-bas. T'es malade ou quoi, imbécile, va. That's your son's name. Oh, espèce de pervers, va. Bastard. Clear this place. Oh, mon Idiot. Clear the compound. Idiot. Shoot my V, shoot my V. Shoot my V, no, me. Idiot. This and this, Human hair. The one dey pain me na girls wey dey use am take job men. Girl just fine finish, go just look say, "Men, una go suffer." The hair go reach here. She fine. So the one wey dem go come dey tell you, you don spend finish, dem go come dey form say dem be ogbanje. For night, only you and one girl, that those days, she dey threaten us. You don carry am reach house finish, you don buy shege give am. She go follow you, she go even tie towel, give you hope. As you near am, just baby, she, "Eh, eh, eh, you want to do? Look, I'm a fish. If I change here now, I'm a fish." When you go hear say, "Man, this girl na fish, she wan change," men dey take off. Girl do clear Lagos. "I'm a fish." People go dey say, "Man, watch out for one girl o, fish." We no come know her real name again. Go Port Harcourt, clean everywhere. She come carry this attitude enter Warri. Go block my guy. This guy dey spend everything. Dey give the girl him ATM card, put my pin, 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 withdraw, neat. As I reach house for night, na the guy all block the girl for room. Wan kiss am. She say, "Eh? Me? Wait, you mean you want to do? You don't know I'm a fish o. If I change, I'm a fish." My guy just get up, wear him boxer back, say, "You be fish? Wait." I take phone, call him brother. "Hello, Jite, where you dey? You dey market, abi? Abeg, buy pepper soup things come. No, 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 no buy fish, fish dey. Which fish you dey change to? Na fresh fish or dry?" Na only she come dey explain. "No, no, no, no. Really, I'm really a fish o. I'm an ogbanje. I have water spirit." He say, "Na water we dey. When you reach water, do your spirit." She beg. And some girls, you get one English wey reign one period. Dem dey give you hope. Dem no dey say no. Dem go come use English dey buy time. "We are moving too fast." Guys, una know na. "We are moving too fast." You know say if dem tell you that thing, you come dey look say, "Man, if you do pass yourself, na im say you be animal." So you come dey respect yourself, dey stop. One girl do use "We are moving too fast" take build house. "We are moving too fast. You are moving too fast." One chief wey just enter town, 62 years old, block this girl. First day, na him buy brand new car, Mercedes, give this girl. Boah! The girl dey say, "Oh, chief, you're so nice." Just dey put peck for all him face. Chief say, "Man, this night e don be." Chief come go buy Viagra, two, swallow. All chief eye don dey turn am now. 12 midnight, chief don enter. If you see chief belle, as the towel, e no dey tie am, as e just fold am, the belle go just fall, hold am. Na so chief come out from bathroom, run, go meet the girl, "Baby." As e dey wan put kiss, she say, "Ah, chief, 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 you're moving too fast." Chief say, "Eh." Now he go back again. She say, "Oh, chief, you don't get it. You don't get it. You're moving too fast. This relationship, we are moving too fast. We can't just go." Chief say, "So no be this fast you mean? I'm moving too fast. I buy you car, you did not complain of my speed. You asked for 50,000, I gave you, you didn't complain of my speed. You asked for human hair, I bought, you didn't complain of my speed. Now I'm moving too fast. My brake is spoiled too. I must jam you this night." Oh boy. You know, but normally I dey tell people say, no be only girls actually dey do some of these things for dough. Guys, we. It's just that guys, na shame no dey let us talk our own. Men dey do o. You know say money go let you dey see something. You dey see like black, you say na white. At the age of 24, when I dey hustle after youth service for Abuja, 62 years old woman come block me for club with cigar. "Bobby, how you doing?" I look at her, I say, "Good evening, ma." She say, "Oh, cut the crap. Call me Vivian." Fear no let me. I still dey look, I say, "Yes, Vivian, ma." She say, "What's wrong with you?" When this woman make me offer, "How about I just give you 5 million to change your wardrobe?" As I hear 5 million, from 62, her age just drop, go like 48. Bah! That time na sister I come dey call am. "Okay, sister. She said, "I'll take you abroad. Don't worry, I'll set you up, okay? Set you up with business worth 100 million." As I hear am, she don 18 by this time. Boy, I said, "Baby, let's go, man." Man. My guys dey tell me say, "Guy, this woman too advanced." I dey look am, na small girl I dey see. I say, "I even dey shame." They say, "Hey, you dey shame, you dey shame to waka with am because she old." I say, "No, I dey shame say they say I dey carry small girl." As God wan take punish me, like 2 months into the relationship, this woman business just collapse. She just broke. Bra! We no come dey see food chop again. That time my age come dey climb back. Wow. As I dey wake up, I dey look am, I dey see am. One day now, I gather mind, tell am say, "Man, this relationship can't work." She said, "For what? After I've wasted my youth with you?" I said, "Which youth?" 2 months. Say a youth. Now that I know say many women no dey waka with ordinary hand. Nothing wey I no do to drive this woman. One day she come and form say I don mad. Pull my cloth. Yeah! She say, "What?" I say, "I don mad. I am mad." She say, "Oh, is that what you want to use to drive me? And let's mad together now." Pull her brassiere. "Hey! We are mad." Try, tire. Nothing wey I no do to drive. When I see say, man, she no gree live my life. Now I come remember one thing. She hate anything gay. Man and man, woman and woman. If she see two dog, male and male, wey dey play sef, she dey vex. Anything homosexual, she hate am to the core. I say, "Fine." She don enter. Now I go motor park, go hire one tout. Like this DJ, na like two of am. Guy na like two of the DJ size. I all block the guy. You see the guy, na like this I dey look the guy. Say, "Man, I want to drive my wife. My girlfriend, actually. I'll give you 10,000. I'll pay you 5,000 advance now. You act as my lover. Na you be the man, na me be the woman." The guy say, "Okay, na no problem. Mo dey go." Carry am reach house. As she come that day, bra, I don run go sit down on top the guy lap. Guy dey feed me ice cream. As she enter, "Buffy, what's this?" I said, "Talk to the hand, okay? I'm gay. And I love myself. And this is my boyfriend. Watch what you say so you don't upset him. You hear me?" And she look, she say, "Oh, is this your new one?" As I see say, man, e be like say this thing no dey work. I get up, run enter room, pull my clothes, tie towel for chest, wear shower cap, come out. Oh, let me go meet the guy. "Baby, give it to me." The guy give me pa. I say, "Yeah." Oh, let me go meet the guy, come dey kiss the guy. Mwah! Gather mind. When the thing don disgust am, she just vex, carry her remaining things. Bah! That excitement, I run with my towel. Reach road. She stop taxi, enter, go with joy. Wey I run, come back as I enter house. This guy don tie towel, dey wait me. Now let me come dey explain. Say, "No, no. The play don finish. She don go." Guy just waka pass me, go my door, lock am, drop the key, push am outside. I come dey say, "Oga, see your balance. It's over." The guy say, "The truth be say, I be homo. All that time when you dey touch me, yeah, yeah. Me and you must die, yeah, yeah." Thank God say I escape. I don finish. Uncle. My brother, once again, I hope you are bring good news o. Ah, this one na couple na. Mr. and Mrs. Akpos. They get money. Please send them through, send them through. So, sir, what are you doing here today? How can I help you? Wetin dey say, we dey Mama Charlie land. And we need, you know, the paper to take do things, make things run well well. So you no get pali to travel. That is what we are telling you. If na so you wan put am, you know that red thing, I no get am at all. You no get am, abi? I no get am. Shey you carry money? Akpos na. How much you dey carry? Akpos. That na insult na. Because you know say this one no be cheap at all. Forget that, sir. This one na very expensive. I say forget that, sir. How much you dey get? Because I know your kind. Forget that, sir. Okay, no wahala. Shey British passport abi American am? Wetin? Na British passport na. British passport. Padi, Mama Charlie, make I see first. Oya, bring money first. This pali, oya, bring money. Make I see am first. This your pali, oya, show me money. Fact. Because it's two of you. I get two passports ready for two of you. Oya, bring money. Now we are talking. Now we are talking. So, I see now. So because there's two of you, oya, you hold your own. I must give out for confidentiality purpose. Okay. So now, before you go, you will stand next to me, two of you. Now, two of you have win this great CD. You have win this great disc as a way of me saying thank you. You understand? And because there's two of you as well, you get special price. So hold this one. Baba God go bless you well well. Amen and amen. Amen and amen. And before you leave again, we get one more thing for you. Wetin be the thing? Secretary, please, can you bring them Uncle London shirt, please? Uncle London na good guy. I guess I be better. So now, you give them one one. You give them one one, and you wear it. You must wear it here before you leave. For here? For here, so that everybody know where you are coming from. Yeah, on it, on top of this one, on it. Let me just hold these things for you. Wait, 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 put am, put am, put am, put am. No, put am for here. Put am, make I see. I don pay money. You pay am. Wear this thing first. Make I see am first. I wan go show you what they are entitled to when they I don hear, I don hear, I don hear. Put am, put am, put am down, make I see. Put am down, make I see. Okay, no problem. So you can see that it suit you very well. Understand? Madam, if you like, feel comfortable. Remove everything. Bring it out. I hold for you. For where? Oh, no, no let devil strike you. No, so that she can be free. So she should, so that na your property. So she can, no, so that she can be. Yeah. Madam, oga, you try o. Oga, you don try, sha. I go say, yeah. Say you no dash me, eh? Okay, behave yourself. Dash me, jare. How many do you want to be chopping? We'll talk, we'll talk. I get on the second wife. You get my number. Sit down. Hold this one, don't you? Behave yourself. If they catch you, oh, don't come. Don't come. No, na so, na so, no worry. We block now. No wahala. Take care. Baby, make we go now. Take care. So, madam, please, can you quickly come and see me? Uncle London, abeg leave that thing. Come now. Why are you behaving like this? Don't offend me, oh. You are offending me. Come here for passport. You don't want Uncle London to even enjoy. You know say people wey no get paper, na dey shout say there is no security in Nigeria. Because you know when you travel to Nigeria, you cannot come back. And those wey dem deport, na dem dey say there is no place like home. Warri children know say dem deport you. Na you dem go just dey fool. Dem just deport you, just sit down. No place like home. You see Warri children, no mind am o. Dem deport am o. Na im make I dey shout, no place like home. Dem come fool you. Bros, when you dey go back? Na Warri one small pikin of 7 years go rape woman of 40 years. Dem come carry matter go court. Even the boy wey the woman carry, when the small lawyer wey the small boy carry, na woman. The lawyer begin defend the small boy for court. My lord, my client is not guilty. How can this lady claim that this small boy of 7 years old rape her? My client, my lord. Na im go naked the small boy for court. Naked the boy. My lord. Come dey hold the small boy ATM. Dey rub the ATM. My lord, look at this exhibit that I'm trying to tender as Exhibit A, my lord. Look at this small exhibit. How can this small exhibit rape this woman? Look at this small exhibit. As she dey rub am, na the small boy say, "Madam, if this thing stand, we go lost this case o." All the same, women, please, I'm sorry to say this, and men, una dey here, no allow any girl kill you. If you know you are a 1 minute man, continue your 1 minute. Don't let these women tell you harder, go further, you will kill yourself. Push it. Give it to me. Give it to me, boy. You are a man. They are calling you boy. You will break your waist. Give it to me, boy. Come on, faster. Do it. Do it. Fire down. Don't fire down, no. You are close to your grave. They are only trying to kill you. Fire down. You want to impress young girl. You will kill yourself. Me, I know I'm 1 minute man. I'm okay with it. Oh, I'm out. Okay, bye-bye. Don't tell me I've not come. Find how you go come. No be work. They are not giving certificate. I have make myself come, make yourself come. If you can't make yourself come, make yourself go. Yeah. DL. Get it made. Uncle London? Who's asking? I'm arresting you for possession. Who is asking? You have to answer my question. Passports. No, no, you do not have to say anything. I am not the one. I am saying something. I am saying something. You do not have to say anything, but it may harm your defense if you do not mention. Okay, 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 okay. It's okay. Don't. You are hurting me. You may be. Don't wound me. Don't wound me. You are wounding me. Yeah, yeah. I say you are. Please. You say may be given. It's okay. Let it be used as evidence. Yeah, you are wounding me. You are wounding me. Are you a Christian, sir? Come. Sir, please. Please, now. Okay, it's okay. I am a criminal. I am a criminal. I am a criminal. I am a criminal. I am go. I am a criminal. I am a criminal. Serious, Charlie, we need some backup. Sir, please. Sir, please don't behave like this. You are wounding me. You are wounding me. You are really wounding. Idiot. Eh? See your mouth. Yeah, easy, yeah, easy me. Yeah. Ah! You be Naija boy. I just say you dey sabi be. I'm dead. Anything for the boy. Which tribe are you, sir? Wetin you get? Wetin you get? Please check am, check am, check am. Money dey there plenty. Check am. Check am. Ha! Uncle London. Na me, eh. Na me, eh. Me, I wan be for there. You keep am. You keep am. Ah, you go live long. You go live long. Hold on. Hold on. Ah. Na my job. Na my job. Big boy, sharp knuckle. Hey. Relax, relax, relax. You be my guy now, so. Yes, sir. Me no tell anybody. No, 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 no. Hey. Okay, okay. You are free. Go, go, go! Yes, sir. Oh, shit. Too bad. Yeah, this girl person. Don't come disturb my life. Oscar Charlie. Oscar Charlie, Charlie. Whiskey. Backup not needed. Repeat, backup not needed. All right, cheers. Turn it up louder. Our boys get down on the low key. Somebody call me. Please, join me next week. Hopefully I have enough money for the ransom. So fly. Around there.